Gintutukan ng Department of Agrarian Reform kun DAR ang pag-uswag and support to parcelization of lands for individual titling kun split project. Pinaagi ang ginbuhat nga joint field inspection ha mga landholding habungtuhan CAN-AVID. Ang nasabing aktibidad in gindumarahan joint inspectorate team nga ginupda ni Mr. Jared Cañete tikang Regional Project Management Office ngan Engineer Criselda Buenafe tikang naman na Provincial Project Management Office ang DAR. Ginsusihan team ang mga survey by contract output ha mga landholding ha barangay Malugo ngan barangay Poblasyon. Ha barangay Malugo nalakip inihan lot 397 nga may ada 11.5 hectares ngan lot 514 nga may ada 0.7 hectares. Samtang ha barangay Poblasyon gin-inspection ang lot 107-B nga may ada 3.1 hectares. Lot 207 ngan lot 49 nga may ada tag 1.5 hectares ngan lot 360-C nga may ada 1.1 hectares. Ang inisyatibo in kabahin ng padayon nga paningkamot ang ahensya nga maging madagmit ang pag-isyuhan mga individual nga tituluhan tuna para mga agrarian reform beneficiaries kon ARBs. Pinaagi hini mas masisiguro ang panag-iyan mga parag-uma ngan mas mapapakusog ang iralan tenure security ha probinsya. Nagpapadayon ang pag-asisandar ha mga gintatarget nga lugar agud masiguro nga ang mga survey output in natutuman ang mga technical nga requisitos para pantituluhan tuna han mga agrarian reform beneficiaries dedi ha Eastern Samar. Para habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.